ʻAnoʻai me ke aloha e nā hoa makamaka. Eia au ka mea e alakaʻi ana i kēia hālāwai kula Kāpaki. Hauʻoli wale mākou e hui pū a e kia i ka haʻawina o kēia pule, ʻo ia nō ka puke ʻo Isaia, mokuna ʻekahi i ka 12. Um, na ʻAhulani Wright e wehe i kēia hālāwai me ka leo pule, a laila na Leone Saʻanga e aʻo mai i ka haʻawina o kēia lā. Iā ʻoe e ʻAhulani. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa i loko o ka lani. Mahalo nui kēia hui ʻana o nā wāhine nei um, no ka, ke kūkā kamaʻilio ʻana e pili ana i ka ʻeuanelio. A mahalo nui um, kēia kula Kāpaki. Uh, mahalo pū um, i ka ʻike a me ka naʻauao um, i loaʻa mai maiā, maiā ʻoe um, um, mai kou ʻUhane Hemolele. E ʻoluʻolu e hō mai um, ka ʻike a me ka, a me ka ʻUhane i hiki iā mākou ke, ke hoʻonui ʻike a e um, koho hou um, i kā mākou ala kūpono no ka hoʻi ʻana aku i mua o kou alo. E ʻoluʻolu e ke Akua e pōmaikaʻi aku i nā ʻohana a me nā kānaka, nā hoa, nā alakaʻi a, a me nā mikionali ma ka honua nei. Um, kōkua iā mākou e ʻimi a, a e loaʻa i nā loaʻa nā kānaka mākaukau e hoʻolohe i kāu ʻeuanelio a e lilo i laʻana maikaʻi no ka Haku. A e ke Akua e pōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau me, me nā pono a me nā makemake. Eia kā mākou pule ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, ʻAhulani, a no laila, iā ʻoe, e Leone Saʻanga. Mahalo nui, aloha e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, nā hoa um, aloha nui ke Akua. ʻO wau nō hoʻi e Leone e aʻo ana i kēia ahiahi. A e nānā kākou i ka puke ʻo ʻIsaia, ka hoʻomaka ʻana o kēia puke nei. Um, kēia pule e walaʻau ana e pili ana A he leo paipai kēia iā ʻoukou e heluhelu i nā mokuna ʻekahi a i ka mokuna 12. Akā, i loko o kēlā mau mokuna he nui no kēia pule, e nānā kākou i ka i kēia ʻano kumuhana, ʻo ia hoʻi ka hoʻopau ʻana i ka ʻino a i ka hahai ʻana i ka i ke ala kūpono, um, i ka hahai ʻana i ke ala o o ke Akua ʻo Iesū Kristo kekahi. No laila, iaʻu ma ka hale pule i kēia lā, ua walaʻau mākou e pili ana i ka i ke ʻano o ka honua i kēia manawa. Inā heluhelu kākou i nā puke ma ʻIsaia, e heluhelu ana e pili ana i ka ʻino o nā kānaka o ʻIseraʻela. Um, ʻike mākou ka, kā lākou mana um, moʻolelo. Um, ua paʻa ʻia ma ʻAikupika, laila ua hoʻokuʻu ʻia, a, a hiki ke ʻike kēlā ʻano hōʻaiapuni, ka maikaʻi, ka ʻino, ka maikaʻi a ka ʻino, a pēlā aku. Pēlā nō i kēia mau lā kekahi. A i kēia mau lā, ka lā hope nei, um, ʻaʻale, ʻaʻale hiki iaʻu ke, ke ʻike ka lōʻihi o he mau makahiki haneli. Ke heluhelu kākou, ke heluhelu mākou i nā puke hemolele, hiki ke ʻike i loko o kēlā ʻano pōʻaiapuni ka maikaʻi ka ʻino, ka maikaʻi ka ʻino, he mau makahiki haneli. ʻAʻole mākou ola laki inā ola mākou no 70 mau makahiki kēia mau lā. No laila, iaʻu noʻonoʻo wau, oh, pehea ke ʻano o ka honua i kēia manawa? Hiki ke ʻike i nā ʻano paio like ʻole. Um. ua ʻike ʻia ma ko mākou ola, hoʻomaka ʻia ma kahi o ka makahiki 90, a hiki ke ʻike nā ʻano paio like ʻole, ʻaʻole paio, a kaua, kala mai, kaua like ʻole um, mai nā makahiki 90 a i kēia manawa. A laila, hiki ke ʻike ka loli ʻana o nā kānaka kekahi. A hoʻomanaʻo wau i iaʻu ma Hawaiʻi ma kēlā wā, poina wau i ka makahiki ma ka wā koho pālota, um, ma kekahi o nā koho, ua koho i nā ʻae kākoʻo ʻāpono i ka male ʻana o nā wahine wahine a kāne kāne ma mai kēlā wā ua koho wau ʻaʻole. Um, akā mai kēlā wā a i kēia manawa, hiki ke ʻike ka ʻokoʻa i ka ʻano ʻae ʻana, ka ʻāpona ʻana um, i ka hiki. Um, pūʻiwa wau, nui ke kākoʻo ma ʻaneʻi nō ma Utah kekahi, ʻo ia kekahi o nā um, uh, he aha ia, states paha mua i, i hiki ke male kēlā ʻano wahine a wahine, kāne a kāne. No laila, hiki ke ʻike i ka loli ʻana. Um, a ʻo o ko mākou ao a i kēia manawa a iā mākou i i ko mākou wā kamaliʻi ua aʻo ʻia ʻo ʻo mākou nō ka ka hanauna wiwo ʻole, ka hanauna e e alakaʻi a holomua i kēia wā ma kēia mau lā hope nei, akā ʻike wau, okay, ʻo ia ka ka ʻōlelo i ʻōlelo ʻia ma ma koʻu wā kamaliʻi, ʻo ia ka ʻōlelo e ʻōlelo mau ana ma ka wā o kaʻu mau keiki, a ke lilo nei mākou i i kūpuna kekahi a ke ʻōlelo mau nei kēlā, no laila noʻonoʻo wau, oh, ʻano lōʻihi kēlā hanauna i koho ʻia i kēia mau lā hope nei. No laila, ke noʻonoʻo mākou e pili ana i kēia ao, ka ʻokoʻa, ka ʻano ʻino, um, a i loko o ka ʻino, ʻaʻole huli ʻia ka manaʻo o nā kānaka, kākoʻo paha nā kānaka i nā ʻano ʻino, um, ʻae i kēlā mau ʻano ʻino a i ʻole hewa, he aha lā. Um, iaʻu ma ʻaneʻi nō ma Utah, ua heluhelu wau ma ke kulanui o Western Governors University, he aha lā, um, ua makemake lākou i, e aʻo e pili ana i ka he papa paha kā lākou e pili ana i pornography. Like, he papa maoli nō. Um, and hiki ke iko, hiki ke ʻike ke loli nei. So, i loko o ka ʻino, ʻae ʻia ka ʻino a lilo ia ʻaʻole paha he hewa, ʻaʻole paha he ʻino. No laila, hiki ke ʻike i ka loli ʻana o, o nā noʻonoʻo o nā kānaka i kēia manawa. Um, no laila, i loko o kēia mau puke ma ʻIsaia, walaʻau ʻia no, no kekahi a pōkole, walaʻau ʻia e pili ana i ka hoʻopau ʻana i ka ʻino. No laila, pehea lā e hoʻopau i ka ʻino? Um, i kēia lā, ua walaʻau mākou e pili ana i ko mākou mau pahuhopu. No laila, e walaʻau, e walaʻau ana, e walaʻau ana mākou e pili ana i ko mākou mau pahuhopu, pehea lā e hahai? He aha kekahi pahuhopu i hiki ke hoʻomaka i kēia mau lā i hiki ke hahai i ke ala pololei, i hiki ke hoʻi i ke ala pololei, i hiki ke holomua mau ma kēia ala nō. No laila, hoʻomaka wau. Um, noʻonoʻo ʻoukou e pili ana i ko ʻoukou mau pahuhopu. No laila, iaʻu, um, ʻōlelo, okay, hoʻomanaʻo mai iaʻu ka hua ʻōlelo no Peka peka, pela pela. Pela pela, ʻōlelo pela pela. Pela pela. So, ʻōlelo pelapela wau i nā manawa a pau, ke huhū wau, ke walaʻau ʻino wau e pili ana kekahi kanaka hoʻonāukiuki iaʻu, just ʻōlelo pelapela wau i nā manawa he nui. A laila, um, i ʻelua, ʻelua mahina paha i hala, a, a, Iune, ma Iune, Ma Iune, ua noʻonoʻo wau, Leone, pono ʻoe e hoʻi i ka hale pule. Pono ʻoe e hoʻololi i kou ola i hiki iā ʻoe ke pili hou me ke Akua. No laila, um, ua hoʻomaka wau me ka ʻōlelo pelapela ʻole, a ua, ua maikaʻi, haʻaheo wau iaʻu iho i ka pelapela, i ka emi ʻana o ka ʻōlelo pelapela. ʻAʻole wau ʻōlelo pelapela nui ma ka ʻōlelo haole a ma ka ʻōlelo Sāmoa, akā mau nō kekahi manawa i kēlā ʻano ʻōlelo. ʻO ia nō hoʻokahi pahuhopu. Um, akā maʻalahi ʻoiai ʻaʻole ʻaʻole noho kaʻu mau keiki kāne me iaʻu. So, ʻoi aku ka maʻalahi ʻaʻole ʻōlelo pelapela, ʻaʻole lākou hoʻohuhū iaʻu, ʻaʻole wau huhū, ʻaʻole wau ʻōlelo e like me kēlā. No laila, ʻaʻole wau ʻike, akā ʻo ia nō hoʻokahi pahuhopu. Koʻu pahuhopu ʻelua, ka hoʻi ʻana i ka hele ʻana i ka hale pule. A ua haʻi wau iaʻu iho, um, noʻonoʻo mākou e pili ana, noʻonoʻo wau, oh, he, he wahine nāwaliwali wau, ʻaʻole, you know, hana, ʻaʻole wau hana hewa, hana hema, hemahema wau. No laila, um, ua noʻonoʻo wau, pono wau e hoʻi i ka hale pule i hiki iaʻu ke pili hou me ke Akua. No laila, ua hoʻomaka wau ma Iune, akā, i loko o kēlā hoʻi hou ʻana i ka hale pule, ua noʻonoʻo wau, inā ʻaʻole wau e hele ana, inā ʻaʻole hiki iaʻu ke hele, ʻaʻole wau e kaumaha ana e like me ka wā ma mua. Ma mua, ua ʻano kaumaha loa, ʻo ia hoʻi ke kumu paha i ka hoʻi ʻole, me hoʻi koke ʻole. No laila, ua noʻonoʻo wau, inā ʻaʻole hiki iaʻu ke hele, um, ma muli paha o ka luhi, ʻoiai ua paʻahana ma ka lā ma mua, a i ʻole ua luhi a pono e ʻoiai ʻaʻole wau i hoʻokō kuleana ma mua, no laila hana wau ma ka Lāpule, ʻaʻole wau hele ana. Akā nō naʻe, ma ka hale pule, walaʻau mākou e pili ana i ka hoʻāʻo ʻana. No laila, hoʻāʻo wau hele i ka hale pule i kēlā me kēia Lāpule, a ua holo maikaʻi kekahi manawa ʻaʻole hiki ke hele ʻoiai ke kalaiwa nei ma waena o Vegas a Utah he mau manawa he aha lā ʻaʻole wau ʻike. Um, e like me ko mākou hoa ʻo Lono kēia manawa ke kalaiwa nei ʻo ia mai Kaleponi a St. George. No laila, noʻonoʻo wau, ah, ʻaʻole wau hopohopo nui. ʻIke ʻo ke Akua, makemake wau, ʻike ʻo ia i koʻu ʻiʻini. Kēia lā, ʻaʻole hiki paha iaʻu ke hele, ʻaʻole hiki paha iaʻu ke hele. No laila, um, ua ʻano kō koʻu pahuhopu ʻelua, um, hele wau kēlā me kēia Lāpule, um, hele mikiʻala wau ʻaʻole lohi, koe naʻe inā pono wau kiʻi i kuʻu makuahine e lawe iā ia me aʻu. Akā naʻe, um, ua ʻano, uh, ua ʻike ʻia kaʻu kaikamahine, um, oh, ʻōlelo ʻo ia kēia lā, oh, ma, hele mikiʻala ʻoe i kēia mau lā i ka hale pule, ʻae? ʻAe, no ʻelua kumu. Ka kumu nui, ʻaʻole mamake wau hele lohi, a, you know, inā hele lohi, ʻano ukiuki, ʻano ʻaʻole hiki ke noho wale a hoʻomākaukau iā ʻoe iho no ka hoʻomaka ʻana um, i ka hālāwai. No laila, mamake wau hele koke a ma mua ka hoʻomaka ʻana. Um, ʻo ka mea ʻelua, ʻaʻole mamake wau e noho i hope loa ma ka paʻakikī, ka noho paʻakikī, mamake wau e noho ma ka noho ʻoluʻolu ma ka ʻelemu. No laila, um, ʻakaʻaka koʻu kaikamahine iaʻu, akā hele koke wau, no laila ʻo ia kekahi o koʻu mau pahuhopu. Um, no ke kōkua ʻana iaʻu i ka holomua ʻana ma ke ala kūpono, ma ke ala o Iesū Kristo. A kekahi mea hou aʻe, hou aʻe, um, walaʻau ʻia e pili ana i nā hale laʻa. Ma kēia, um, ma kēia hale pule nei o ka hoʻomana o Iesū Kristo, o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, um, he mea nui nā hale laʻa iā mākou. No laila, um, ma hope o he mau ʻelua makahiki paha o ka hoʻopau ʻana i ka lā palena, um, ʻakahi nō wau i hana hou a ua hele wau i koʻu manawa mua ma hope o what, ʻekolu mau makahiki, ʻelua me ka hapa paha mau makahiki, ua hoʻi hou, ua nani. Um, Akā, walaʻau ʻia ma kēia puke ʻo ʻIsaia e pili ana i nā hale laʻa kekahi. No laila, no ke kōkua ʻana e noho mau a hahai a hele pololei ma ke ala kūpono, um, he pahuhopu iaʻu, ʻoiai he mau hale pule, hale laʻa a puni oʻu, um, um, kekahi pahuhopu i ka hoʻomaka hou ʻana e hele i ʻelua ʻelua manawa o ka mahina no ka manawa. Um, a laila e hoʻoholomua me ka hoʻāʻo e hele pinepine, maliʻa paha hoʻokahi pule um, o ka, i nā pule a pau o ka maka, mahina kala mai. No laila, um, Walaʻau, mamake wau e lohe i kā ʻoukou mau pahuhopu. No laila, e hoʻomaka ana me kuʻu hoa papa ʻo Keliʻikanoe, inā hiki iā ʻoe ke walaʻau a kaʻana mai i, i kou mau pahuhopu no ka nohona ma ka ma ke ala kūpono. Mahalo e Leone no kou uh, hōʻike ʻana iā mākou i, i nā pahuhopu pilikino uh, a he hoʻohālike maikaʻi ʻoe. No mākou, um, aia wau me ʻoe ma kēlā waʻa hoʻokahi ma ka hiki ke koho i nā huaʻōlelo kūpono i kēlā lā kēia lā, a keu hoʻi ma ka wā ukiuki, ka wā huhū. a, a he mea, um, he mea paʻakikī, paʻakikī kēlā iaʻu. A ke hui wau me koʻu ʻohana ma ka ʻaoʻao o koʻu makuakāne, ʻike wau i ko lākou ʻano a noʻonoʻo wau, nānā, he mea, he mea uh, ma, ma ke koko. uh, no, akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻae, pono wau e hoʻoikaika i kēlā. Uh, noʻu iho, um, ʻo koʻu pahuhopu, uh, aia aia ua pili i um, kēlā mau hana liʻiliʻi i kēlā lā kēia lā um, ma ka ma ke ola a uh, maʻalahi ma ka, i ka hoʻohāʻule ʻana i kēlā mau mea maʻalahi i kēlā lā kēia lā. A pono makemake wau e hoʻomau i ka hana ʻana i kēlā mau mea, no ka mea, um, i kekahi mau mahina aku nei, ua hoʻi wau i ka hana manawa piha. Uh, ma kēlā wā a kākou i noho ai ma ka hale, ua loli kaʻu hana a ua hoʻomaka wau i ka hana hapa manawa. A ma Mei, Mei paha, ua hoʻi wau i ka hana manawa piha. A no laila, eia nō wau ke ʻimi nei i kēlā uh, i ka hoʻomau ʻana i nā hana aʻu i hana ai ma kēlā wā noho hale uh, ma i kēia manawa. A ʻike wau, maʻalahi ka hoʻohāʻule ʻana i kekahi mau mea uh, ma muli o ka paʻahana. No laila, ʻo ia kekahi o, o ka pahuhopu. Um, ʻo ka hoʻomau ʻana i kēlā mau, a ʻo kaʻu e hāpai nei, ʻo kēia mau mea liʻiliʻi, he mau mea nui, ʻo ka pōhaku nui ia mau mea, ʻo ka pule ʻana i nā lā a pau, ʻo ka heluhelu ʻana i ka palapala hemolele, ʻo, ʻo ka, um, ʻo ka hele ʻana i ka, uh, i ka pule, a uh, kēlā mau mea liʻiliʻi, a he mau mea nui, um, ʻo ia kaʻu e, e hāpai nei. No laila, um, mahalo nui e nā hoa. A uh, no ka mea, hiki he kōkua kēia hui ʻana me ʻoukou uh, i koʻu uh, mālama ʻana i kēlā mau, um, i kekahi o kēlā mau mea. No laila, mahalo nui. ʻAe, no laila, ʻo wai hou aʻe? Mahalo e Keliʻikanoe, e noi ana wau iā ʻAhulani Wright e kaʻana mai i kona mau pahuhopu. Mahalo. Aloha e nā hoa. Um, no laila, um, he mau pahuhopu akā um, kekahi mea e hōʻike aku ai, ʻo ia hoʻi ka hoʻomanawanui uh, me kaʻu mau keiki ponoʻī. Uh, walaʻau wau iā um, Elder Wright, um, aia ʻo ia ma kona mikiona ma Kaleponi. A haʻi wau iā ia, ah, son, um, hoʻāʻo mākou e, e mālama i ka hui ʻohana me nā keiki ʻelua i koe ma ka hale. Um, hoʻo, an, e like me ka mau, nā māmā e hoʻohui, nā māmā e alakaʻi, nā māmā ka haʻawina, nā māmā nā nīnau. Haʻi wau iā ia, yeah, no laila, kou, kuna, kou, um, kou kaikuahine me kou um, kaikaina, like, oh, hele lākou a nāukiuki ma ka hoʻohu, ma ka hui ʻohana. Hoʻāʻo nui ʻo māmā e hoʻohui iā mākou. Heluhelu, hahai iā Come Follow Me. Nīnau aku wau i nā nīnau. ʻAʻole makemake kekahi e pane me he mea lā, like, ugh, ukiuki kēia hui ʻana. A nani, nani inā, inā he mau keiki, um, you know, liʻiliʻi. Nani, hauʻoli lākou, makemake e hāpai manaʻo, akā ma ko lākou wā ʻōpio, ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike inā pēlā ma nā hale ʻē aʻe, akā ma koʻu hale, hele wau a ukiuki loa. No ka mea, ʻaʻole lākou makemake e komo i ka walaʻau ʻana no ka ʻauana lio. A laila, hele wau a ukiuki, hele kaʻu kāne a ukiuki, no ka mea, pane koke kaʻu mau keiki, like, ah, like kaniʻuhū, a laila, ʻaʻole makemake e hāpai manaʻo, kakali wau, a laila, hele mākou ʻehā, a huhū kekahi kekahi no laila hāpai wau i kēlā i kaʻu keiki like brah like iā ʻoe ma ka hale pēlā kou ʻano kekahi pehea like he aha ka he aha ke kumu kēia ʻano you know kēia ʻano ma ka you know ma me māmā a laila ʻōlelo ʻo ia oh kekahi mea aʻu i aʻo ai a ma koʻu mikiona mai koʻu pelekikena me kaʻu mau, like, no ka mea, he, he alakaʻi ʻo ia kēia manawa a hele ʻo ia aʻo i nā mikioneli ʻē aʻe. ʻŌlelo ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole, inā ʻaʻole makemake kēlā kanaka e loli, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hoʻololi iā ia. No laila, e hoʻomanawanui e māmā. ʻAe, um, a lilo wale i laʻana. ʻAʻole lāua pane, ʻaʻole pilikia. Pane ʻoe, lilo ʻoe i laʻana i hiki iā lākou ke hahai. No ka mea, um, hoʻomanaʻo ana lāua like, i, i ka wā i hui ai, a ua hele a huhū, a i ʻole mamake ʻoe iā lāua e hoʻomanaʻo i ka, i ka hōʻike manaʻo a māmā a me pāpā i hōʻike aku ai. Inā ʻaʻole, inā ʻaʻole pane lāua, ʻaʻole pilikia māmā, e um, holo mua ʻoe, a lilo ʻoe i ka laʻana. No laila, so cute kaʻu keiki kāne. ʻŌlelo ʻo ia, okay, māmā, no laila, hana hou, hoʻāʻo hou kēia pule aʻe, a laila ke walaʻau hou kākou, um, ke walaʻau hou kāua ma ka Pōʻakahi, hōʻike mai i kāu i hana ai. No laila, hana, hui hou mākou, Um, hele wau me ka mākaukau i ka hui ʻohana, naʻu i alakaʻi, naʻu i hoʻohui i kaʻu, koʻu ʻohana. Um, akā ʻaʻole pilikia, mamake wau e lilo i ka laʻana. No laila, uh, pane, um, hāpai hou wau i nā nīnau, pane ʻole kaʻu mau keiki, akā ʻaʻole wau nānā, hōʻike manaʻo wau, a laila, well, uh, ua lilo wau i ka laʻana a just hoʻomanaʻo, lana ka manaʻo, hoʻomanaʻo ana kaʻu mau keiki. Um, i koʻu hōʻike, a laila, a me um, ke aloha. Yeah, ʻaʻole ka ukiuki a me ka huhū wale nō. ʻO māmā, no ka mea, hoʻomākaukau nui wau a naʻu ka mea alakaʻi i nā mea a pau. Nah. But, um, yeah, and ua pane wau, ua hōʻike wau i kaʻu keiki uh, ma ka mikioneli, ma ka mikiona a uh, ua hauʻoli. So, ua kōkua nui ʻo ia iaʻu. No laila, ʻo ka pahuhopu, hoʻomanawanui wau. Hahai ana wau i nā mea e pono ai, hala, hoʻohui ana wau i koʻu ʻohana, um, aʻo ana wau iā lākou, hoʻāʻo ana wau e alakaʻi kekahi kūkā kamaʻilio inā ʻaʻohe o lāua manaʻo ma ko lākou wā ʻōpio. Um, ʻaʻole pilikia, just lilo wau i ka laʻana. Mahalo. Mahalo nui e Ahu. Um, ua, ua, ua walaʻau kekahi wahine i kēia lā ma ka papa. Um, uh, aia ʻo ia me kona, he, he convert nō hoʻi ʻo ia, e like, e like me ʻolua, ʻae, e like me ʻolua. Um, ʻōlelo ʻo ia ua kipa kona kuaʻana iā ia, um, ʻoiai ua hoʻi kana, ua hoʻi kana kaikamahine mai kona misiona. A laila, ʻōlelo ke kaikuaʻana, Hō, manakā a lōʻihi ko ʻoukou hale pule. No ke aha hele ʻoe i kēia ʻano hale pule? A kūpono ka noʻonoʻo o kēlā wahine. Um, a laila, ua ʻōlelo ʻo ia, ma muli o ka, o ka um, ʻoiaʻiʻo, a kona hilinaʻi i ka ʻeuanelio a pēlā aku, a hiki ke ʻike ʻano paʻakikī. Paʻakikī ka hahai ʻana i nā ʻano um, kānāwai lula like ʻole o, o nei hale pule. No laila, um, ʻōlelo ʻo ia, uh, pono wau e, e lilo i laʻana no kāna mau keiki. He laʻana ʻo ia no kāna mau keiki inā hele ʻo ia kēlā me kēia lā, a inā hana ʻo ia kēlā me kēia manawa i nā mea kūpono, um, me ka ʻike ʻole, ka makemake e ʻike ʻole a nā keiki he aha lā, pono ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, pono wau e show up. ʻOiai, ua ʻōlelo ʻia, ua kauoha ʻia, pono wau e komo wale, komo piha. Ma laila nō e lilo ana wau i laʻana, a e like nō me kou ʻōlelo Ahu e e ʻike ana i kā mākou mau keiki, a ke ulu lākou, na lākou ke koho, ua aʻo ʻia me ka maikaʻi. Um, he laʻana ʻoe iaʻu e Ahulani. Um, ʻoukou a pau, hoʻomanaʻo wau i ka wā a Kawehi i hana pū me iaʻu a ʻaʻole ʻo ia i male. Um, akā nānā iā ia kēia manawa a he laʻana maikaʻi ʻoukou um, i kā, kā ʻoukou mau keiki. Um, pōmaikaʻi ʻike wau i kou um, kēia o kou wā, he wā hoʻomaka o kou wā um, makuahine. a me uh, Keliʻikanoe um, mai ka wā o ko māua hele, ko kāua hele kula nui a i kou komo ʻana i kēia hale pule, hauʻoli loa wau e ʻike i kou komo, komo piha ʻana. Um, no laila, he mau laʻana ʻoukou iaʻu. Mahalo nui. ʻO wau ka mea i hānau ʻia a ulu ʻia ma ka hale pule, akā ua ʻano kapakahi koʻu ala, akā, you know, mau nō koʻu hilinaʻi kekahi, akā, mahalo nui no ko ʻoukou um, mau laʻana. No laila, um, noʻonoʻo wau, iā ʻoe e walaʻau e pili ana i ka hui ʻohana, noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā kīʻoniʻoni ʻo Clueless. Ma ka hopena, Walaʻau e pili ana i nā kumu, a walaʻau ʻo ia e pili ana i kēlā kumu hoʻokahi just, um, he aha ka huaʻōlelo? Just goes to her own beat. Pono ʻoe lilo e like me kēlā ʻahu. Just walaʻau, me he mea lā walaʻau iā ʻoe iho. E hoʻonāukiuki ana ʻoe i kāu mau keiki. ʻO ia, mamake ʻoukou e hoʻonāukiuki iaʻu? E hoʻonāukiuki ana wau iā ʻoukou me ke aloha, a e aʻo ana ʻoukou i kekahi mea, inā ʻaʻole, noʻu ka haʻawina ma kēia hui ʻohana. Pēlā nō ʻo Latafale iaʻu, ʻōlelo ʻo ia. Yeah, mamake ʻoe e hoʻonāukiuki iaʻu, hoʻonāukiuki wau iā ʻoe. So pēlā nō mākou nā, nā mākua e hana i kā mākou mau keiki. No laila, hiki ke holomua me Kawehi ke ʻoluʻolu. Um, nui nā mea e hoʻoikaika, akā ʻano launa nā manaʻo i hāpai ʻia, ka ʻōlelo ʻoluʻolu me ka hōʻike i ke aloha, a no laila, um, noʻu iho pono wau e ʻae i ka lima a ka Haku e alakaʻi i nā mea i loko o koʻu ola, no ka mea kekahi o nā manawa mamake wau e ʻano hoʻoholo i koʻu mau makemake, um, a inā ʻaʻole holo pono, auē nō hoʻi ē, ke pau nei ka honua, um, a nui ka, ka uluhua me ka hopohopo, a ʻaʻole maikaʻi kēlā ʻano um, lawena ke hoʻāʻo ʻoe e holomua ma nā ʻano like ʻole. No laila, noʻu, pono wau e um, hilinaʻi a, a hoʻomaopopo ma nā wā paʻakikī. ʻAʻole wau ʻike ke kumu o nā mea like ʻole e lewa nei, eia naʻe, ʻike leʻa wau i ka lima o ka Haku ma nā ʻano like ʻole i loko o koʻu ola uh, mai ka wā i hala a hiki aku i kēia lā. Keu hoʻi ka ʻimi ʻana i kuʻu ipo, nāna nō i lawe iaʻu i ka hale lā. ʻAʻole wau ʻike he kanaka haupia hoʻi, eia naʻe, ua pōmaikaʻi maoli ʻia wau. Um, a keu hoʻi ka ka hana ʻana ma Hauʻula, ma ka Pūnana Leo. Ua manaʻo wau e lilo wau i kumu pāheona, akā ua ʻōlelo ʻo Akua, ʻaʻole e lilo ana ʻoe i kumu kaiapuni o kēia kau ala. Akā, hoʻāʻo wau e ʻāwili i koʻu mau kalena i loko o kēlā mau hana, a no laila, yeah, noʻu iho, ka hilinaʻi, ka hoʻokuʻu ʻana i koʻu makemake e hoʻoholo i nā mea, nā lāliʻi a pau o koʻu ola. A e hoʻomanawanui, ahonui, a, a ʻae iā ke Akua e alakaʻi a e hōʻike i ke ala maikaʻi. Keu hoʻi i loko o ka pōʻeleʻele. Akā, ʻo ia, ʻo ia ihola. Mahalo e Kawehi. Um, kala mai ua noʻonoʻo e, e pili ana i kēlā, oh, noi i ke Akua i ke kōkua ʻike mākou i kēlā huaʻōlelo, kēlā mau manaʻo e um, hiki ke pule mau i ke Akua no kona kōkua, no, no ko mākou makemake, um, no ke kīkēkē, ʻeā, i nā kīkēkē, ʻo ia hoʻi, um, e pane ana nō. No laila, pono mākou e hoʻomanaʻo, e pane ana nō, akā ma kona wā kūpono, ʻaʻole ma ko mākou makemake, ma ka wā o ko mākou makemake. No laila, holomua mau ʻoe, Tī, hana maikaʻi ʻoe. Um, a ʻo ka wahine hope loa kēia pō, ʻo ia hoʻi, ka pō, ʻo Pōmaikaʻi Perry, mahalo nui. E kala, hiki ke lohe iaʻu? Okay. Kala mai. Aia kēia wahi kaikamahine pēlā. Um, Daddy love you. Mahalo e kala mai. ʻAno pupule ʻo ia i kēia manawa. Auē. Okay, no laila. Ka hoʻomanawanui ʻana. ʻAe. He mea nui. Auē, e kala mai. Um, uh, ʻo kekahi mea, uh, ka heluhelu ʻana i ka Paipala a i ʻole nā um, puke hemolele. Um, ʻae, no ka mea, aʻo wau ma ka papa primary, a uh, he kōkua kēlā iaʻu no, no ka mea pono wau e hoʻomākaukau i ka haʻawina. Akā, ma kekahi ʻano, ʻano um, hilahila paha, ʻaʻole wau i heluhelu i nā lā a pau, ua heluhelu hoʻomākaukau wau i kēlā i ka pō ma mua a i ʻole kēlā kakahiaka. Um, no laila, he mea, he pahuhopu nui kēlā noʻu, ka heluhelu ʻana i nā lā a pau. Kekahi paukū paha, um, hiki ke hoʻoikaika um, i kēlā, a me ka hele ʻana i ka hale laʻa. Um, ka hele pinepine ʻana. Ua, ma ke kau wela, ua maikaʻi wau, ua hele wau i nā pule a pau o ke kau wela, a laila hoʻomaka ka makahiki kula, kula a ua heleleʻi nō kēlā. um, akā, um, ʻike, ʻike wau he ʻohana kaʻu a he mau he pēpē no laila ʻaʻole hiki ke hele i nā e like me koʻu makemake. Um, akā e hoʻāʻo nui wau e e hana i nā um, i kekahi manawa, kekahi lā o ka mahina paha a i ʻole kēlā me kēia pule ʻelua. um, akā, ʻae, ka hele pinepine ʻana i ka hale laʻa, ʻo ia kekahi mea. Maikaʻi, maikaʻi iā ʻoukou um, e kuʻu mau tita e no ko ʻoukou mau manaʻo e, e, i ko mākou walaʻau ʻana um, i kēia ahiahi. No laila, no ka hopena no kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ka ʻike mākou i nā ʻano ala like ʻole, kekahi ala ʻino, ʻaʻole paha mākou sure inā he inā mamake kākoʻo kēia, ʻaʻole kākoʻo kēia. Um, ʻo ke kōkua ʻo ia hoʻi ka huli hou ʻana a e like me kou ʻōlelo e Pōmaikaʻi, ka heluhelu ʻana, i ka hele pinepine ʻana i ka hale pil, um, hale pule a me ka hale laʻa kekahi. Um, ua, ua, ua poina wau, ʻaʻole wau i, i kākau i ka um, paukū, akā um, ua ʻōlelo ka pīhopa iā mākou i kēia lā, ʻoiai um, ua kū ʻo ia a ʻōlelo kona ʻōlelo poina wau i nā manawa a pau, kona testimony. No laila, um, Ua ʻōlelo ʻo ia, inā hahai mākou i ke ala kūpono, a me ko mākou ʻiʻini e hahai a hana i i ka hana kūpono, ʻaʻole mākou, he mau kānaka mākou, a e hāʻule ana kekahi manawa. Um, akā, ua hoʻohiki ʻo um, ʻo ke Akua me mākou, inā hahai mākou, e pōmaikaʻi ʻia ana nō. No laila, ʻike ʻo ia ʻaʻole, ʻaʻole um, hemolele ia e like me Iesū Kristo. Um, e, ʻoiai ʻo kēia ka lā uh, mua o ka mahina, a pono mākou e a i ʻole, ʻaʻole wau ʻike ka huaʻōlelo no fast, akā nō naʻe, inā ʻaʻole ʻoe i hana pēlā i kēia lā, e hoʻāʻo i kēia mahina ʻē aʻe, kēia mahina aʻe. Inā ʻaʻole ʻoe i uku i kou tithing, e hoʻāʻo i kēia pule aʻe a i ʻole i kou wā uku aʻe. Um, inā ʻaʻole i heluhelu pinepine i nā puke hemolele, e hoʻomaka hou i kekahi lā. Um, hoʻāʻo e e hoʻomaka koke, akā um, e hoʻomaka hou i kekahi lā ʻē aʻe. Um, inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele i ka hale laʻa i kēia pule, hele i kēia pule aʻe, a i ʻole ka pule ʻelua ma hope. Inā ʻaʻole hiki ke hele i ka hale laʻa me ka stake, a i ʻole me kou ʻāpana, hele ʻoe, ʻaʻole pono ʻoe e hele me, me mākou, he aha lā. No ka mea e huikala um, ʻia ana nō e, e ke Akua iā mākou. No laila, um, ʻo ia hoʻi ka ʻiʻini e hoʻāʻo uh, i ka holomua ʻana i ka hoʻāʻo. Um, ʻo ia ihola nō no kēia ahiahi. Mahalo nui no kēia, kēia hui ʻana. Huikala ʻaʻole i nānā nui i kēlā mau paukū o ʻIsaia ma kēia hālāwai nei, akā nō naʻe he leo um, e paipai hou ana wau iā kākou a pau e heluhelu i kēlā mau um, paukū ma ʻIsaia. Wahi a ka lohe, ʻano paʻakikī ka hoʻo hoʻomaopopo ʻana i ka ʻike, um, akā ma o kēia ʻano hui ʻana e kōkua ana kekahi i kekahi. ʻO ia nō ka haʻawina no kēia ahiahi mahalo nui no kēia hui pū ʻana e ʻōlelo ana wau, e waiho ana wau kēia mau manaʻo ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e Leone no kou um, haʻawina o kēia lā e kōkua a paipai iā kākou e um, koho pono, koho i nā mea e hoʻohauʻoli iā um, ke Akua. Um, mamake wau e waiho ʻoiai ʻo kekahi o nā paukū i ʻano pā i koʻu naʻau a ʻano launa me kāu i ʻōlelo mai e Leone um, mai ka paukū 16 a i ka paukū um, 20. E holoi ʻoukou, e hoʻomaʻemaʻe hoʻi, e waiho aku i kā ʻoukou hana hewa ʻana mai koʻu alo aku, ua oki ka hana hewa ʻana. E aʻo i ka hana maikaʻi, e ʻimi i ka hoʻoponopono, e ʻimi i ka hoʻopono, e alakaʻi pololei i ka mea i hoʻokaumaha ʻia, e hoʻopono i nā keiki makua ʻole, e kōkua i ka wahine kāne make, E hele mai hoʻi a kīkē kākou, wahi a Iēhova, inā paha i like ko ʻoukou hewa me nā kapa ʻula, e keʻokeʻo auaneʻi ia me he lau, me he hau lā. Inā paha i ʻula loa e like me ka mea ʻulaʻula, e lika auaneʻi ia me ka hulu hipa lā. Inā e ʻae mai ʻoukou e hoʻolohe, e e ʻai nō ʻoukou i maikaʻi o ka ʻāina. Akā, inā e hōʻole mai ʻoukou a e hoʻopaʻakikī a hoʻopaʻakikī, e pau auaneʻi ʻoukou i ka pahi kaua, na ka waha o Iēhova i ʻōlelo mai. A no laila, e kīkēkē i uh, iā Iēhova e noi kākou a pau uh, i kona lima kōkua i loko o nā wā paʻakikī. Um, a ʻo ia ihola. No laila, um, e pani a hoʻokuʻu kākou me ka leo pule na Keliʻikanoe. Iā ʻoe, Keliʻikanoe. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui mākou iā ʻoe no kēia hui ʻana o mākou, a no ke aʻo ʻana ma waena o mākou, a ma o ke kūkākūkā ʻana i nā pahuhopu. E ke Akua, mahalo mākou iā ʻoe no ka Palapala Hemolele, nā Palapala Hemolele a pau i waiho ʻia no mākou. A he nonoi kā mākou iā ʻoe e kōkua iā mākou e holoi a hoʻomaʻemaʻe iā mākou iho, a e waiho i kā mākou mau hana hewa, a e holomua a e hoʻoponopono a e holo e holo ma kou ala kūpono ma nā ʻano a pau, a i nā lā a pau, a e hoʻokō i nā pahuhopu. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo. A hui hou.